Des téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, a confirmé Abdoulaziz Bamogo à la tête du Conseil supérieur de la communication CIC. Cette confirmation est faite à travers un décret présidentiel en date du 6 décembre 2022. Abdoulaziz Bamogo avait été élu président du CIC le 31 mai 2022, remplaçant Mathias Tankwano, démissionnaire. Pourtant, il n'avait jamais pris fonction. Pour cause, le décret portant sa prise de fonction n'avait jamais été signé par le président d'alors, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba. Cette nomination vient mettre fin à une paralysie qui bloquait le fonctionnement efficient du Conseil supérieur de la communication. Le lieutenant-colonel Diawari Ismaël Kisouensida Swampa est le nouveau chef d'état-major particulier de la présidence du Faso. Il a été nommé par décret présidentiel en date du 17 novembre 2022. Ce décret a été rendu public hier 6 décembre 2022. Le rapport 2021 du Réseau national de lutte anticorruption RENLAC sur l'état de la corruption au Burkina Faso est disponible. Il a été rendu public hier 6 décembre 2022 au cours d'une conférence de presse. Il ressort de ce rapport que la police municipale est l'institution publique la plus corrompue du pays. Selon les responsables du RENLAC, elle occupe cette position ces 5 dernières années, sauf en 2018 où elle a occupé la deuxième place. En deuxième position, nous avons les douanes suivies de la police nationale. Ce sont donc les trois institutions publiques les plus corrompues du pays. Arbinda, dans la province du Soum, région du Sahel, est désormais ravitaillé. Le convoi de ravitaillement est arrivé le 5 décembre dernier. Pendant son cheminement, le convoi a subi une attaque terroriste à Bombofa. Selon nos confrères de Minute.bf, on enregistre de pertes en vies humaines et des blessés. Minute.bf parle également de deux camions et d'un tricycle incendié. Coupe du monde de football, le Qatar 2022. Le Maroc s'est qualifié hier pour le quart de finale. Il a battu l'Espagne par 3 tirs au but à 0. En quart de finale, il affrontera le Portugal qui s'est débarrassé de la Suisse. Le Maroc est le seul représentant du continent africain qui reste dans cette compétition. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le Flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Yam Palace Television getb gilli tõnd pʋʋsɩ la ne yibeoogo wakat la woto sẽn dɩk d kɩba koɛɛsã ne moore n na n pʋɩ ne yã pipi. Tõnd na n wilgi lame tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré bãmb dɩka noore n lʋɩɩsa Abdul Aziz Bamogo Conseil supérieur de la communication b sẽn kʋ koɛɛg n boond tɩ CSC wa taoore. CSC wã me ada yaa tʋʋm noor wotone sẽn get kɩba yaa kũunã na tũ soaya yelle delle yaa sẽn tũ ne noore b sẽn dɩke zaamẽ décembre kiuga rasmã yoobe. Abdul Aziz Bamogo sẽn tũ ne vote ad me wã kiuga rasem pista la a yembr sẽn loog rõanda yʋʋmdã b ra yãka bãmba tɩ b tõoge n na n ledga Mathias Tankoano zĩiga la reta Mathias Tankoano kɩlla n bas tʋʋmda wotone n kẽng zĩiga tʋa la bãng tɩ n rɩ tɩ sor pa tʋd n paame neda sẽn na paam n sɩnga tʋʋmde bal na kʋldrã lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba pa tol n dɩk noor woto vẽenega n na n kõb sore tɩ b sɩng tʋʋm ye delle tẽngã na-kãngã wotone wã capitaine Ibrahim Traoré bãmb sẽn dɩk noorã wotone wã a wa n tɩ sõngã mosã tɩ tʋʋm no-kãngã sẽn da rag n sʋʋsd wotone tɩ taoor sa ka n tõe n welg yella yẽ fãa sa mosã neda toome la b yãke n luis tʋʋm noor taoor wotone m sãn-biisi bãng tɩ tɩ yaa lieutenant colonel Diawari Ismael Kiswen Sida Swampa yaa bãmb yelle la tõnd sẽn gomd woto a bãmb me la yãmb sẽn ne woto bãmb lebg chef d'état major particulier na yirã dille b yãkb lame yaa sẽn tũ ne noor sẽn dɩke novembre kiuurã sẽn piila a yopoe sẽn looge rõanda yʋʋmda wotone dɩl yaa zaame la b vẽnega tɩ tõnd me rɩke n pʋɩt ne yã. Ad wakat kãngã tɩ sul ning sẽn zabda ne ninsaal yam daaba tɩ b kʋʋ koɛɛg n boond tɩ rẽnd laka rãmba bãmb vẽnegame b rɩ n tʋʋmda wotone bãmb vɩɩsgã gɛɛla n wilg wotone dɩl zaam daara la b wilg woto rɩ bãmb me sẽn vɩɩs n yã kãrems la tʋʋmd la zẽng sẽn pa rẽ yam daabã sẽn wa n tɩ tar pãng zĩig ninga b sẽn vẽnegã wã yaa kiba kɩtbã la b wilgi la bãng tĩ tɩ b sẽn na n tong tʋʋm noy ninsa yam daabã sẽn wa n tɩ tar pãng n yɩɩda ad yaa police municipal la rẽnd laka wa n tɩ miki tɩ bãmb n be pipi zĩigẽ wã Burkina Faso kaane dɩl d sã n na n kell n tik ne bãmb b yeelame tɩ police municipal la sẽn be taoor wotone yaa sẽn ta yʋʋma nu woto sã n wa vɩɩs n na n ges yam daabã fãa bãmb n be taoore sã n pa 2018 yʋʋmda bala b sẽn pa lʋɩ taoor woto tɩ rẽ sasa wã b yia yiib-n-sab zĩigẽ dɩl b sẽn tong wotone n rɩɩn dãmbã tɩ b vẽnega wotone n zaam n wilgd wã b wa n tɩ mikame tɩ sẽn waas b yiib-n-sab zĩigẽ yaa doanna sẽn pɔgd mosã yaa police nationale dɩl yaa tʋʋm noya tãabã wotone wã la rẽnd laka rãmb wilgi tɩ yaa be la ninsaal yam daabã wa n tɩ tar pãng n yɩɩda Burkina Faso. Wakat kãngã tɩ arbinda bãngẽ tɩ resũm province wã région du Sahel la ad bãmba b paama rɩɩbo b paama teedo tɩ mobila wã sẽn da tong ne rɩtd la teed n debd beene wã b taame desembre kiuga rasem nu wã sẽn loog wã la bãng tĩ tɩ sora rɩkr wotone wã a pa yɩ saalg ye tɩ yɩ bogdo loms la beoose tɩ bõe bala nebã rãmba b teek n teega sẽn da yãad b teeda woto n debda teerã pʋgẽ bãng tĩiri tɩ neb n kong pãng wotone bãng wilgame tɩ yaa tẽng neb sẽn boond tɩ Bombofo babgã la b sẽn maan yella wotone yaa kiba kɩtas yaa minute.bf rãmba n yiis kiba rã b yeelame tɩ teerã pʋgẽ nin-zaale sẽn pa sodaase n maan kaalem neb me n pɔgle la bãng tɩ tẽn-gãn bãn-dãmbã tẽ n dɩ yĩnga kɩtame tɩ nin-bãmba sẽn da wa n dat n tʋm sãang ninga wã b pa tõog tɩ sãangã ta woto b viigame n zoe b zoeesã pʋgẽ menga b teede la Burkina Faso tẽn-gãn bãn-dãmbã paam n deese. D nan basd kiba koeesa ne yɩ kibare la yaa kupa n kell n tẽod Kata tẽngẽ wã rũnã rũnã wotone tɩ yaa wags taabã tɩ zaam n daarã ad Marɔk rãmba ad bãmb kell n bãnga b sẽn na maan wotone n yis Espagne warẽ wã woto n na n paam n kẽng taoore tɩ bala bãmb paama sore n debd quart de finale la wotone bɩ bãng tɩ quart de finale la woto ad yaa Portugal la bãmb na n kell n tɩ tõone bal Portugal bãmb tõoga Suisse rãmba n yiis wara pʋgã bɩ bãng tɩ Afrik tẽms sẽn ket wagsga sẽn boond tɩ Coupe du monde sẽn tõod Katar rũnã rũnã wã d tõe n wilgi lame tɩ yaa Marɔk tẽngã a yembd tão d kiba tɛk la woto d bark pʋʋs n be ne yã Wẽnna sõsgd laafɩ.